Afrika hkrun lam gaw majan ten ni hta simsa lam a shiga rai nga ai nga nna wa sarabin tsun dat nga ai shiga, 2000 e hkungkrun e April shata 29 ya shani galaw ai shawa masha ni hte hkrum tsup hpawng kaba hta wa sarabin li yu gaw, lai wa sai aten hta Algeria, Cameroon, Angola hte Equatorial Guinea mungdan ni de nhtoi 10 ya tup kasa hkrun lam hpe April shata 13 kaw na 23 shani du hkra kawan lai wa sai lam hpe kadun dawk tsun dan ai. Shi gaw ndai hkrun lam hpe e ya aten hta majan hte mungkan tara tawt lai ai lam ni a majaw byin nga ai mungdan masa hta simsa lam hte bawngban hpawng galaw na matu yaw shada ai lam langai hku nna masat da nga ai mung rai nga ai. Kawan lai wa ai mungdan ni hta na ahkyak ai lam ni gaw, Algeria bawngban hpawng a matu mahkrai ni wa sarabin sa du kawan ai lam hta San Augustin a lam hpe hkan sa let e shi a wenyi ru di maka hpe madung tawn nna galaw ai re. Shi gaw nawku hpung a labau, Islam mungkan, Afrika mungdan lapran, lakang ni hpe gawgap nna ahkyak ai lam hpe e madung da nna, nawku htung amyu myu a lapran simsa ai hku rau nga pra lu na matu, matsan dum chye ai Karai Kasang hpe jawng hkap la na mai byin ai lam hpe e madi madun dan nga ai. Cameroon, Afrika mungdan kaji langai mi, Cameroon mungdan hta wa sarabin gaw tara rap ra lam hpe e hpang gara ai lam hpe e tsun shaga ai. Simsa lam a matu shakut ai lam, garang ginhka ai ni a hpyen masa ni a majaw manghkang byin nga ai Bamenda de sa du nna, htinglu htinglai lam galaw na matu saw shaga nga ai. Sum nsa lam hte e tara masa, sutgan hpe e tara rap ra ai hku jai lang na matu hte ramma ni hpe e n-gun jaw na matu tsun shadut ai sha n-ga, dai ni na aten na neo-colonialism hpe ninghkap na matu sadi jaw ai. Angola, hkam sharang ai lam hte e myit mada lam, wa sarabin li yu gaw, sai chup ai mungdan kata majan labau nga ai rai timung, Angola mungdan masha ni myit mada shara hpe e matut manoi hkam la lu ai atsam hpe madi madun da nga ai. Awm dawm lu ai nawku hpung, shinggyim masha ni hpe e n-gun jaw ai hte e htinglu htinglai lam hpe e madung tawn ai, lawt lu ai amyu sha ni a matu, lawt lu ai nawku hpung ngu ai myit masa hpe e shi madi shadaw nga ai. Ga sadi, shi gaw up hkang ai ni a atsam n rawng ai ga sadi ni hpe e ninghkap lu na matu, nawku hpung a hpaji lam hte e hkamja lam hta matut nna madi shadaw ya na hpe ga sadi jaw ai. Equatorial Guinea, matsan dum lama ai lam, wa sarabin gaw, Bata htawng hta grau nna myit masin hpe e hkra machyi shangun ai lam hpe e tsun dan ai. Dai htawng masha ni gaw marang kaba htu nga ai aten hta, shi hte rau Madu a akyu hpyi ga hpe e rau tsun ai. Shi gaw ndai lam hpe e Bata ginsup pa hta ramma hpawng kaba hte rau Karai Kasang a mungdan a atsam rawng ai kumla langai mi rai nna, shi a kasa hkrun lam hkawm sa ai lam hpe e ngu kre ai Hkristan kabu gara lam hpe e shagrau ai poi langai mi re ngu tsun dan nga ai lam, Vatican shiga dap kaw na shana da nga ai.